Әле сәгатьтә, хөрмәтле тамашасылар, эфирда яңтыр тапшыруы һәм onun махсус дигарылышы. Унда Калабадның көрнекле шәхесе, язучы, ардаклы милләт тәшкибет Мөхтәр Абдрахман улы Сабитов туры арында худыбет. 20 декабрь onun 75 яшьлек олы юбилее. Мөхтәр Сабитов 1946 йылдың 20 декабрында Ишимбай районы Уразбай ауылында туған. Хезмәт юлын булып башлаған егет 1977 йылдан Салават башкар дәүләт драма театрында эшләй. Ава қаланың мәдәният паркы директоры вазифаһын үтәй. Қала советының депутаты итеп һайлана. Озак йылдар буена коммунистар партиясының қала комитетын итәкләй. Ә 2001 йылда қалабыза сыҡҡан Салават гәзитенә нигеҙ һала һәм уның тәүге мөхәррире була. Мөхтәр Абдрахман улы республика бит үҙ аллыҡ яулаған мәлдә лә әүҙе милләттәштәрбеҙҙең береһе була. Йәне тәне менән халҡым уның киләсәге өсөн янып йәшәй. Мөхтәр Сәбитов бер нисә китап шул итәптән сәсмә һәм драма әҫәрҙәре авторы. Әле алып икәнсе йылдарҙан уҡ ҡәләм тибрәтә башлап, тора бара ныҡлап ижат эшенә тотона ул. Уның йәш кестәр әлмәнәхында баҫылған тәүге хикәләре үк уҡыусыларҙың иғтибарына лайыҡ була. Яҙыусының көт һин мине рәйсә романы 2009 йылда иң яҡшы китап тип таныла. Төнгө шөләләр драмаһы иһә баймаҡ һәм ҡыйғы халыҡ театрҙарында ҡойола. Бынан тыш Мөхтәр Абдрахман улының тиҫтәләгән хикәйәләре уҡыусы һөйөүен яулай һәм уңышҡа өлгәшә. Һәм беҙ бөгөн унда ҡунаҡта. Абдрахманович, һеҙҙең менән осрашыуға әҙерләнгәндә, һеҙҙең бер интервьюлағы һүҙҙәр иҫкә төштө. Унда һеҙ мин бит хәзер ишен бай районының Хәләүе килгән һәм кисеп, уның һәвә нәсеп үткән малайзинегет. Ядосылык хәйләтемә туган яҡтардан баласаҡтан башландымы? Әллә йылдар уҙған һайын тәжрибә топлау булдымы? Ишен районының Уразбай ауылы үҙе бер ней. Э, шул әдәбиәткә тартым, әдәбиәткә, шиғриәткә, әдәбиәткә тартым яҡ. түрлі жақтан таузар ұратып алған ортаран жылға салтырап ағып жата әләу келғаһы ауыл зор мына шулар үде бір бірәнәй дәрт нәмәлер ішләргә нәмәлер ядырға ну бәләкәйҙән үк шиғырҙар яҙа башланым әҙәби әҫәрҙәр яҙа башланым теге уймаҡ хикәйәләр яҙа торғайным башҡортостан пионеры гәзитенә лә бирә торғайным уҡыған да ебәрә тұрғайным. Бұлай мәқәлелер езіп тайып әрі тұрғайның Башқырстан пионеріне, алар мия қатты да тұрғайындар еуіп, мұнын бұл әрек дейді, мұнын тегі әрек дейді деп, нашыл айтып, әзісірліққа ұрлай башланым. Бірінші әфәрім армия кеткес болды, армия кеткес, салдат болға, салдат деген шығыр яздым. Мені армияға алманыңдар. Атайым пенсионер, олы үлкен Әнейім ғымыр бұйы ауырып пастилді, үнді шоға тіге ташлап кеттерге қарарға кеші ең деп, мені ғонғы малайды алманылар армияға. Әммәл әкін бітті мені халдат болғым келді. Халдатқа армияға бармаған жегет, егіт болманы. Аны жегет етіп, есепке алманылар. Қыздар бапшы қарамайда тұрғайна армияға бармаған егіттерге. Шының үшін менің бітті армияға барғым келді. Бір күн шулай ғариза яздым да, кеттім үшін байлы военкомға шул ғариза білін. Мен армияға алығыз, жұбой ерді ухала мен қызбәт етем, хатта ат қарау қысу алығыз көне қытып, ат қарайын атып. Мәйтәк түтек ә, солдат кебеге еніп қайтайын қазір блбарнеге комиссияға как раз комиссия барады завтра повестка возьмешь и в армию пойдешь сразу аттанып кеттім үcinі ардa yetmis oltыnchы yil yetmish алтынchы yil үchinhi ада кеттiм армияға армияға кеткен аір солдат болдым бүіні халдат кийіме киіндім рахат тін көңілда мен солдат то'та солдат деген biр sir тәу u Халдат тип хәҙер. Халдат. Халдат булу ҙур бәхет тип белмәй әйтмәй икән кешеләр. Халдат булғас әйтә төслө, молодец тип миңә күршеләр. Халдат булғас мин үҙемде айға менгәндәй туйдым, Тыуған илдең ышанысын аҡларға мин ҡул ҡуйҙым. Йәшел мундир ясы, ҡайыш билдәрҙе өҙөп тора, ә ҡыҙҙарҙың уға ҡарап күҙҙәре янып тора тигән шиғыр яздым һалдат тигән. Һәм шул шиғырҙы үҙегеҙҙең ишен байрайының Васхот газетына ебәрҙем. Ул башҡортсалар русала сығара торғайны. И шунда минең шул һалдат тигән шиғырым шунда уҡ баҫылып сыҡты, был 23 февраль ине. 23 февраль көнөнә Совет армияһы көнөнә баҫып сығарҙылар. Бына ошо көн 23 февраль 76 йыл ошонан башланып китә минең әҙәби ижадым. Мына ошо йылды мына менең әҙәби минең әҙәбиәтемдең тыуған көнө тип шутлайлар әле һаман. Мөхтәрәм Абдрахманович, мына әҫәрҙәрегеҙгә нәҡ ҡыҙыҡ тоҡталғанда драмамы, комедиямы, фантастикамы, ғөмәнә ниндә жанрҙар үҙегеҙгә күңелегеҙгә яҡын? Менә драма яҡын. Менә драма яҡын. Менә асна Әне драмалар, драмалар. 34 ел гитаксе булып эшләнем. Гитаксе булып эшләу үзе бер драма. Анда комедиялай, комедия булганда анда булмай. Әне драма, драма әсәрне яҡын гитаксенин тормышы, ише. Анда гитакселе китеу тегене табыу, мыны табыу, тегене эҙләү, мыны эҙләү менән шуның белән үтә инде гомер етәксенең гомере. Анда комедияга бурып эшлә булмай. Комедияга орын юк. Менә Мөхтәр Абдрахман Штурмыштың үз талаптары, әдәбиятның үз ханындары дигәндәй, бүгенге язучыларның иҗатына һезнең фикерегез нисек? Инде фикер йөртәге уларның иҗаты турында, гомман яшьләрнең иҗаты белән танышып барагызмы? Бик матур язучылар бар. Бик матур язучылар. Бына Фәзур Галимов бер роман язды. Фәзур Гали Сәртәмәкта ул, хәзер Өфөлә яшәй. Шул тиклем шәп роман язды. Ул беренче урында алып сыҡты романы белән. шул аңа тиклем минең роман sakkayını kötü filmini eriyse etken benim romanım indi. Sıktı başkurt dilinde en baş, en yakışı roman tegen nominatiyi bilen benim en üstü bulup gelip sıktı. Onun ikinci yılında o Şifülür Galimov'tan romanı bana şulayı bulup gelip sıktı. Bana şu ayda niteler. Hem başka bana yaş uslar bizden buldu. No, Bir bi, Mükibben gitip, mükibben gitip, tege, matur etip, okurlık, okurlık hala yaşlarının eserleri kuruğunu yok. Kuruğunu yok. Çünkü hala yaşlarına e, anın için ныҡ шөғөлләнергә кәрәк. Ныҡ шөғөлләнергә, ижатҡа тартылырға кәрәк. Ижатҡа, сөнки беҙҙең әле әлеге ваҡытта мына телдәрҙең тегеләй була юғалып теге уйнап тороуы. Тегендә рус теле монда башҡорт теле шуңа теге телләр, мәктәптәрҙә әле юнәп уҡытылмай бит инде башҡорт телләре, башҡорт дәресләре бик тик матур итеп кермәй бит инде. Мына шул тоҙы беҙгә ныҡ кәртә булып тора. Кәртә булып тора. Яҙыусыларҙы мәктәптәр хәҙер бөтөнләй күргәне юҡ. Эле язуусуларды өсүләрдән әллә кайлардан сакырып алып, укучылар белән сораштыра торганнар. Хәзер салаватта менә бердән бер язуусы шуны әле бер мәктәп сакырганы юк. Менә укучыларга посмотрите на жу писателен. Анда нәме юк. Менә ул бит иҗат. Ул бит язуусы килһә ул иҗат хакында һөйләй. Ә бит анда нәме менә һуңгы осырда бер менә бездә генә түгел, бөтен Башкортстанда, бөтен Россиядә бөтте ундай нәме юк хәзер. Мына шуның арҡаһында хәҙер ижад белән саҡ ҡына аҫҡа төшә, аҫҡа төшә. Аға драматург тарабыҙ үҙә. Урта йәштәрҙә, урта йәштәрҙә хәҙер 45 тирәләрендәге егет, егет мына шул тиклем матур драмалар яда. Эйе, элек-электән яҙыусылар халыҡҡа өлгө маяҡ булып торған. Элек батшалар карателдер башҡортта ҡырған ваҡытта ла башҡорт рухын юғалтмаған бит. Нисер менә хәҙер рух төшөнкөлөк булмаған ваҡытта яҙыусыларҙың, халҡыбыҙҙың рухын күтәрерлек, юл күрһәтерлек әҫәрҙәре юҡ икән. Бөгөнгө көндә китап сығарыу һәр бер яҙыусыға шул тиклем ауыр мәсьәлә. Китап сыҡмай. Китапты сығарырға мөмкинлектәре юҡ. Китап сығарырға.

hukumatning аqsay yo'q аqsay vermaydi kitab bаtira mana shu yog'i benasar kitab siqmag'as yozgan aybirlarin мына менің мынаuнda alla бір ellik кітаплық aybiriм жата, ellik кітаплық тө'rт романым жата повесттар жата хикеялар yата аны алып барып алып кою вот китап кітаптар Бына яңа ғына мейестән сыққан һайданма әҫәрҙәрегеҙгә туҡталып киткәндә аңлауымса был һеҙҙең бер энсе генә томы бит инде. Артабан уның башҡа томдары сығасаҡмы? Тышын ҡараһаң ошолай була тышы Авторҙың исеме Мөхтәр Сабитов, һайланма әҫәрҙәр, том беренсе тип тора бит инде. Һәм русса һәм башҡортса яҙылған. Рустарҙа аңлаһын ниндәй китап икәнен, башҡорттарҙа аңлаһын ниндәй китап икәнен.

повестар кірген, бік көп хикиялар күрген, һәм бик өзімдің тұрмыш машақаттары и суверенитет алу уақытында күрешкен замандың менің шында үш алып баруым. Менің үшім қақында яғылған бик көп бәйберлер бар, әтәрдер бар. Анда ә, демонстрациялар, анда митингілар ұлғары, өзімдің салаватта, күрші ауылдарда, қатта үфіға барып, шундай хәлдәр ул ҡарау шунда беш анда яҙылған матур хикәйәләр әхикәтим әҫәрҙәр бар Асарда шул ниҙәт икенсе томда икенсе том мына шулай бынан ҡалыныраҡ булыр микән шуайрак булыр наверное Мөхтәр Абдрахманович, 75 яшьлек Улпат яшка иткән ак хаҡылдың бүгенге көндәре нисек үтә икән? Гөммән юбилей сараларын һездә кайда үткәрәһегез? 50 яшьтән башлап үткәрә башлайлар язучылар 50 яшьтән.

Күнгә көн үткәрабыз дидерне 20нчы декабрьгә фака әйтмәгә дип торала. Чөнки халала мана хәзер яңа ел ниләре башлана вет инде. Балларның яңа ел үтрәнлекләре. Ва шуның өчен әле бедәне сиклеп тәрдик. Нө мен уй дим инде, әйттем, тәкъдим иттем. Мәйтәм бәлки һун карап, авырулар да мәйтәм әҙәйә төшәр, йәгеҙ бәйтәм минең юбилейҙы уҡу йылының аҙағына үткәрәйек. Сөнки ул барыбер юбилей йылы тип иҫәпләнә, 20 декабрҙән алып, 21 йылдың 22-сенең декабрына хатлы, 20-нсе ул юбилейный йыл тип иҫәпләнә. Аның любой ваҡытында юбилейҙе үткәреп була. Мына шуның өсөн мин аларға тәҡдим иттем. Ә, мына уҡу йылы аҙағына. Уҡу йылы көндәр дә матур була, майы була ямны уахыт, мәҗәм шул вахтта үткәрәй моторлап шул агыдылны инде. Мөхтәр Абдрахманович, әңгәмәгә зур рәхмәт, улы юбилейегез белән котлайым һезне. Һезгә уңыштар, ныклы һаулык теләйем. Артабанда укыслар һезнең яңа иҗат имештәрегезне көтеп торган, уларны кыландырырга дип уйлыйм. Ярай, рәхмәт, үзегезгә рәхмәт килеугезгә, һау булыгыз. Ошының белән тапшыру тамам, киләһе срашкандарга тиклем. Һау булыгыз.